Haino hai sokphaio khe eko kwtal order amo. Chini tak borokni mangno phaio kha hihi tei kisa. Hwnkhe purple colour. Hwnkhe kanya kaijaknani bagwi hwnkhe 14 tarik Kalbari phaimani khe. Phung kaham jotono no. Blouse ri rw naitong eko. Phung aisi chini khorang khorang soyang tongkha. Yang khe rai pekhe eko. Khe rajak. Raman do phunukma ya tamni hinkhe phung saichung bwla. Ha? Ehe. Yatuk rw naitong. Jura ma rwnai o khe ri kaiya. Ri kaiya na kirimani buini bwla. Pura stadi sung suka nari kutu pun jeri kale kisa sa. To kosto mosto sotani pun sui ma rwnai. Subai khe ang khe phunuknai nongno, naitong norok ani video no. Tei norok bo hamjak khe order khlai mano. Finally, eko subai khe purple colour blouse. O blouse subtini aswk kosto mankha, tamni hinkhe 38 size bwla. Jura rwi sima subsio, cover swngliya ri, kosto wngsukha. Norok bahai nangjakha comment khlai sadi, no naithokjak kha. Omo khe Christian Kalbari ni bagwi net ri subui rwkha, yatok khe net rijak, chamthi bar set kanna bagwi. Blue tei white lace rijak omo khe chini tak borokni no. Norok bahai nangjak kha comment khlai sadi. Bag bo phunukgwno bini phikung ukuluk ang bamtwi khe rwkha. Je o customer sama hai kheno ukuluk ri khe eko nugwi mankha norok. Lorki bisi ri manliya time short bagwi. Bahai nangjak kha norok comment khlai sadi, no naithokjak kha. Eko tei kisa haino hai kwtal supa yukha. Omo khe 41 size. Oro ko lace rijak khe. Bahai nangjak bahai comment khlai sadi.